Uill, tha mi anns an zòn cofhurtachd agam leis a' phrògram seo. Taobh a-muigh an t-seann alma mater agam fhìn. Flaitheanas fhèin, Sabhal Mòr Ostaig. Faclan, gnàthasan-cainnt, gràmar agus beul-aithris, mo mhiann air truinnsear. Is mise Torcall MacIlleMhaoil, agus an turas seo, tha sinn a' bruidhinn mun a' Ghàidhlig. Cànan nan Gàidheal. Uill, 's e na daoine a th' air cùlaibh Sabhal Mòr Ostaig a tha a' dèanamh an t-àite cho soirbheachail. Bha mise seo fad bhliadhnaichean agus tha cuimhne agam air fear dhen luchd-teagaisg aig a bheil foighidinn gun chiall airson daoine a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig. Is esan an t-Ollamh Boyd Robertson, prionnsabal a' cholaiste. A Bhoyd, a' chiad cheist a th' agam an-dràsta, tha i gu math furasta. Dè am facal Gàidhlig as fheàrr leat? Sin gu math doirbh mar cheist. 'S dòcha smodaig. Smodaig? Ò, 's e deagh fhacal a tha sin. Gu dè as ciall dhan fhacal sin, Boyd? Tha mi a' faireachdainn caran faireachdainn nach eil fhios agam. 'S e facal Uibhisteach a th' ann, cha tuigeadh Barrach e idir. 'S e facal coltach ri sgoinneil a th' ann. Sgoinneil, seadh. Agus tha e ag innse mu dheidhinn Sabhal Mòr Ostaig. 'S e àite smodaig a th' ann. Àite smodaig dha-rìribh a th' ann an Sabhal Mòr Ostaig gu dearbh. Tha fhios agam, a Bhoyd, gu bheil e mar fhiachaibh air na h-oileanaich a bhith a' cleachdadh na Gàidhlig an seo aig Sabhal Mòr Ostaig. Ach an-diugh sa mhadainn chuala mise dithis oileanaich a' bruidhinn ann am Beurla anns an trannsa. Nis, innis dhomh gu dè na peanasachan a th' agad airson sin. Ò, tha dòighean againn orra sin. Bidh sinn gan cumail a-staigh airson uair a thìde aig deireadh an latha, mar a bhios a' tachairt anns na sgoiltean. Agus bidh sinn a' toirt orra a bhith ag èisteachd ri Gàidhlig Bharraigh an uair sin. Uill, chan eil sgath ceàrr air sin, mar a chanas na Barraich. Agus bidh mo charaid Iain Tormod, a tha air a bhith seo o chionn fhada, bidh esan gan toirt a-mach 's ag iarraidh orra ruith mun cuairt air pàircean na colaiste airson cumail fallain, agus 's e peanas a tha sin. Glè mhath. Agus a bheil e soirbheachail, a bheil iad a' bruidhinn Gàidhlig às dèidh sin, mar gum biodh? Uill, ma tha anail aca an uair sin, bidh iad a' bruidhinn beagan. Dìreach sin. Tha mi toilichte sin a chluinntinn, a Bhoyd. Nis, tha fios agam cuideachd gum bi sibh ag iarraidh air na h-oileanaich a bha seo cumail ann an conaltradh leis a' cholaiste. 'S e facal math sin. Conaltradh, 's toil leam am facal sin. A Bhoyd, dìreach cuimhnich ge-tà, tha mise saor airson òraid, bruidhinn ri na h-oileanaich mu na h-amasan aca, an dòigh cho soirbheachail 's a tha mi fhìn, uair sam bith, dìreach cùm sin nad chuimhne. Glè mhath. 'S dòcha gun tig thu gu cùrsa goirid as t-samhradh. Thig. Tha tòrr chùrsaichean goirid againn an seo. Dh'fhaodainn-sa na cùrsaichean sin a ruith, Boyd. Ò, glè mhath. Nam biodh tu gad iarraidh. Grammar, syntax, diphthongs, rud sam bith. Ach cuideachd, a Bhoyd, bha mi ag iarraidh ceist a tha seo, car eadar-dhealaichte, fhaighneachd dhìot. Ceist caran connspaideach a tha seo, ach mar sàr-eòlaiche na Gàidhlig, càit a bheil a' Ghàidhlig as glaine? 'S e buntàta teth a th' ann, Boyd, beir air. Uill, tha e letheach eadar Loch nam Madadh, an Tairbeart agus Ùig. Meadhan a' chuain an sin, sin far a bheil a' Ghàidhlig as fheàrr. Ma thèid thu a-null air a' Hebrides a dh'Uibhist no dha na Hearadh, sin far an cluinn thu a' Ghàidhlig as fheàrr. Ò, 's e deagh, deagh fhreagairt a tha sin, Boyd. Tha sin sgoinneil. Cuimhnich ge-tà, Boyd, ged nach biodh ann ach plaque le m' ainm air, dh'fhaodainn an cùrsa fhosgladh, no cupa cuimhneachaidh le m' ainm, uair sam bith faodaidh mise tadhal an seo. Uill, tha sinn a' fosgladh togalach ùr as t-earrach sa tìr. A bheil? Cothrom an sin dhut tilleadh. Uill, bheir mi dhut an àireamh fòn agam às dèidh làimh, Boyd. Glè mhath, glè mhath. Faodaidh sinn bruidhinn air cùmhnantan is rudan mar sin. Seadh, seadh. Cha dèan mi an-asgaidh e, ach nì sinn rudeigin, nì sinn rudeigin. Thig sinn co-aontachadh. Thig, thig, thig. O uill, bha sin dìreach na thlachd mòr, mòr, Boyd. Mìle taing airson bruidhinn rium. 'S e do bheatha, 's e do bheatha. Tapadh leibh, tapadh leibh. That was sublime, John. I hope you pressed the record button there. Mas man's a hero to me. 'S 'S e am facal as fheàrr leam ann an Gàidhlig, co-cheangailte ris an aimsir co-dhiù, smùgaireach uisge. Am facal as fheàrr a th' agam sa Ghàidhlig, 's e oifis a' phuist. Boiseag. Fliuch, fuar. Weather words, I love them. I think they just describe the weather. Facal as fheàrr leam ann an Gàidhlig, 's e isbeanan. An t-uabhas facail ann, ach 's caomh leam an cianalas, air sgàth 's chan eil facal ann an cànan eile a tha a' mìneachadh uiread 's a tha an cianalas ann an Gàidhlig. My favourite word in Gaelic is sgoinneil. I think sgoinneil's a great word. You know, how you feeling or how are you? I'm sgoinneil. Sgoinneil's fantastic. Dream eile? Uill, dà fhacal a tha sin. Tha Sabhal Mòr Ostaig a' tàladh oileanaich bho gach ceàrn dhen t-saoghal. Chan eil mòran àite air fhàgail aig na h-Albannaich. Uill, Achtung, Achtung. Còmhla riumsa an-dràsta tha tè à Hanover anns a' Ghearmailt. Is ise Anke Herr Wustenhausen. Anke, I'll apologise now that I don't sprechen die Deutsch dir, but you can't speak them all. Ach faodaidh sinn bruidhinn anns a' Ghàidhlig. Anke, carson Alba? Carson an t-Eilean Sgitheanach? Carson Sabhal Mòr Ostaig? Tha e sìmplidh, chan eil dùthaich eile anns an t-saoghal aig a bheil cultar agus cànan agus dualchas cho prìseil ri Alba. Dùthaich bhòidheach. Gu dearbh. Ach, Anke, carson a bha thu ag iarraidh Gàidhlig ionnsachadh, tè às a' Ghearmailt mar a tha thu fhèin? Uill, tha mi air Gàidhlig ionnsachadh, bha mo sheanmhair agus mo sheanair, m' athair air ionnsachadh cuideachd agus mar sin bha e annam bho thùs. Ach saoil a bheil na seann fhaclan agad, Anke, gabh mo leisgeul. Faclan mar sglungaid, mar eisimpleir. A bheil fhios agad gu dè tha sglungaid a' ciallachadh, Anke? Chan eil sglungaid agam. Tha e a' ciallachadh snotter. Faic am facal, glèidh am facal, agus sin agad snotter dhut. Dè mu dheidhinn na gnàthasan-cainnt, Anke? A bheil iad sin agad, mar eisimpleir, nas àirde na taigh-rìgh, 's nas mìne na sìde? Dè th' ann, Anke? Tha fios nach fhaigh thu seo. Ceò, bhiodh sin aig duine sam bith a tha ag ionnsachadh Gàidhlig, chanainn, no furasta. A bheil gu dearbh? Uill, Anke, chanainn-sa gu bheil greiseag agad ri dhol fhathast, ach cùm thusa a' dol, a ghràidh. Danke, Anke, Achtung, Achtung, agus Sieg Heil. Dè tha sin a' ciallachadh co-dhiù, Anke? Can we cut? He's offending me, Johan. 'S caomh leamsa seanfhacal a tha ag ràdh, 's bòidheach na h-itean air na h-eòin a thig fad às. 'S e aon de na seanfhaclan as fheàrr leam ann an Gàidhlig, a h-uile latha a chì 's nach fhaic, agus bhiodh mo sheanair ag ràdh sin, agus 's e, bidh thu ag ràdh sin nuair a tha thu a' gabhail drama còmhla ri caraidean. Seanfhacal a bhiodh iad daonnan a' cantainn rium, tha, can, ma thuit rud, bha sinn daonnan a' dèanamh biadh 's còcaireachd 's bèicearachd nuair a bha mise a' fàs suas. Agus ma thuit rudeigin gun an làr, 's ma thog thu e gu math luath, chanadh iad, cha do chaill e càil gus bith dè bhuannaich e. Tha mi a' creidsinn gur e rud a bha mi fhìn a' cluinntinn, tha mi a' creidsinn gu math tric, fàg sin buat, no gheibh belt. Uill, chan urrainn dhuinn bruidhinn mu chànan nan Gàidheal gun iomradh a thoirt air prìomh fèis cànain agus cultar na Gàidhlig, am Mòd. Còmhla riumsa an-dràsta, tha Beathag Mhoireasdan, a bhios a' teagasg aig Sabhal Mòr Ostaig, 's i a bha gam theagasg fad bhliadhnaichean, agus tha i cuideachd na britheamh aig a' Mhòd a h-uile bliadhna. A Bheathag, a thaobh Gàidhlig. Dè bhios sibhse a' coimhead air a shon nuair a bhios sibh a' breithneachadh aig a' Mhòd? Uill, a Thorcail, bidh sinn a' coimhead airson mòran rudan. Ach tha aon rud ann a dh'fheumas a bhith ceart, agus 's e sin na L's. Fhios agad, L agus L agus T agus D agus R agus R. L, L, T, D, R, R. Tha sin math. Ò, bheil e agam? Tha e agad. Tha doirbh gun teagamh. Ò, chan e a h-uile duine as urrainn sin a dhèanamh. Chan e, chan e, tha sin ceart. Am bi feadhainn a' dìochuimhneachadh na faclan uaireannan? Ò, bidh, gu dearbh, dìochuimhneachadh na faclan. Agus am bi sibh fhèin a' toirt còmhradh air falbh bhuapa? Uill, och, cha bhi mise, cha bhi. Cha bhi. Cha bhi. Dìreach na britheamhan teachreach. Sin e. Nis, a Bheathag, tha tòrr politics anns a' Mhòd, chan urrainn dhuinn a dhol às a aghaidh. Dè cho mòr 's a dh'fheumadh suim airgid a bhith ann dhuibhse, mus toireadh sibh seachad còmhradh àrd? Uill, dh'fheumadh suim gu math mòr a bhith ann. An fheumadh gu dearbh? An eil sibh ag ràdh mar sin gu bheil britheamhan a' gabhail bribes aig a' Mhòd? Ò, chan eil idir, tha mise a' freagairt na ceist agad. Sin e. Tha mi amharasach. Ach co-dhiù, fàgaidh mi sin gu aon taobh an-dràsta. A thaobh Mòd, tha mise air a bhith a' feuchainn 15 bhliadhna, agus cha d' fhuair mi bonn fhathast, ach gheibh mi e. Dè na tips mar bhritheamh a bheireadh sibh seachad dhòmhsa? Uill, chanainn-sa riut, a Thorcail, dìreach seinn bho do chridhe. Seinn a-mach bho do chridhe. Faireachdainn. Faireachdainn. Ò, tha sibh gam chur ann an sunnd airson sin, nach gabh sinn òran an-dràsta? Mi fhìn 's tu fhèin? Sin e. Dè far a ghabhas sinn? Uill, fear Leòdhasach. Ò, fear Leòdhasach gun teagamh. Fàilidh, fàilidh. Dad as fheàrr leam. Fàilidh, fàilidh, fàilidh leòro. Fàilidh, fàilidh, fàilidh leòro. Fàilidh, fàilidh, fàilidh leòro. Sgian nan sgian bhon dh'fhàg mi Leòdhas. Ò, sin àlainn, a Bheathag. Am bi sibh aig a' Mhòd an ath-bhliadhna? Ò, bidh. Chì mi ann sibh. Think I might have bagged the model next year, John. Beartas cànain, gràsan cainnt, ollamh, britheamh aig a' Mhòd, luchd-ionnsachaidh na Gàidhlig. Saoilidh mi gu bheil mi air a dhol gu flaitheanas agus air ais. Cànan nan Gàidheal. Thig thugainn, thig còmhla rium gu sìor, ach an cluinn sinn ann cànan nan Gàidheal. I can hold that B flat for as long as you need, John.